Azul. Azul, azul, ansuf yes-wen, wa ansuf yes-went ɣer srid akini anda timlilit gar terbaɛt n la JSK akked l'US Biskra. Attan tura akya i tebda. D yiwet n temlilit ara iṣeɛben, bien sûr, i terbaɛt n la JSK, ara tṣeɛben daɣen i Biskra, mais surtout la JSK, imi deg unnar-is, u surtout imi attan snat temliliyin iɛeddan texṣer-itent contre Sṭif akked daɣen contre, akken teẓram, CRB tikkelt iɛeddan. Voilà, donc, d acu ara d-nini, ad t-id-nɛiwed déjà uqbel, wwi-yawen-id awal zgelli akka s lɛejlan, nefka-d la fiche technique tamezwarut, timlilit akini d ass wis 7, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, donc, yebda ileḥḥu le championnat, timlilit tis 7, akken teẓram, mačči d kra. Sebɛa temliliyin, ilaq tura la JSK ad d-tbeggen udem-is amek ara tili ar zdat. Donc, taki d tamezwarut, tis snat, ad d-nefk quelques données techniques, d akken les arbitres i d-xeyyren i temlilit akini, Ṭeyyeb Buderbal, Ward Ben Slama akked Kessar, wis rebɛa d Serǧan. Donc, quatrième arbitre n temlilit akini. Attan, donc c'est la première action n la JSK. Bien sûr, kul ma yella-d kra, ad t-id-nawi, ad neqqim yid-wen akkagi, ad t-id-nawi, bien sûr. Pour le moment, d acu ad d-nefk kan l'équipe i d-ikecmen, la JSK, l'équipe i d-ikecmen d Raḥmani, Suyad, Buḥkak, Maɛmri, Neccaṭ, Ben Dawed, Buxencuc, Ayt Ɛetman, Mwaki, Berkan akked Buɛaliya. D wikini i d-yekkan deg uḥric amezwaru. Donc, pour le moment, hein, zemren ad d-kecmen pendant la rencontre. Wid ara d-yekkan di le banc de touche, yella Ḥadid, Ben Zayed, Geṭṭal, Maɛṭella, Amric, Reǧǧam akked Ɛemran. Donc, voilà les données i yeɛnan akkit timlilit akini n la JSK. Deg uḥric-agi amezwaru i yebda, ttwaliɣ ɣer dihina, ad wen-id-iniɣ kan timlilit tettɛedday di TV6. Ma tebɣam ad twalim timlilit, ad truḥem ɣer TV6. Dinna i d-tesɛedday, donc, nekkni daɣen ad tt-id-netbeɛ lwaḥid yid-wen. Nezmer ad d-nawi ttṣawer kan directement akkagi. On peut commenter, mais ur nesɛi ara lḥeqq ad d-nawi ttṣawer l'ENTV, sauf pour commenter, pour donner l'information u xlaṣ. Donc, voilà. Timlilit atan tettkemmil, ulac ar ulac, tura i tebda. D acu nniḍen? Ad d-iniɣ iḍelli llant-d snat temliliyin, Paradou akked CS xedment ulac ar ulac, Magra akked d Lbeyyeḍ xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ass-akini ad d-ilint, donc tlata temliliyin, neɣ rebɛa temliliyin, l'US Sawra, l'US Suf akked Lmuludya n Lezzayer, l'USM Xancla akked l'US Ben Ɛeknun, la JSK akked l'USB, la JS Sawra akked l'ASO Cclef. Ma snat temliliyin nniḍen, l'USMA MCO, l'USMA tettheggi ad turar contre terbaɛt n, dans le cadre de la Coupe africaine, les compétitions africaines, ma d CRB turar iḍelli contre les Young Africains, anda terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac dakini di Lezzayer, bien sûr. Tini bravo avec un score akkenni d lɛali-t. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ akkagi di un beau tir, yeḍra-d un tir, un coup franc, iqerreɛ-it le gardien, le gardien yessufeɣ-it ar berra. Voilà, c'est dommage, c'est une première action, la JSK. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, kul ma yella-d kra, ad as-id-nawi, bien sûr, xas akka, yeɛni, wala kter-nwen, aṭas ayakini ur d-nexdim ara le direct, donc tɣabem fell-aneɣ. Voilà, tanemmirt. Nettkemmil, kul ma yella-d kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ. Dqayeq-a tis 18, mazal timlilit gar terbaɛt n la JSK akked Biskra, ulac ar ulac, mazal ulac akka des actions significatives, ifi ad yeḍmeɛ yiwen ad as-yini ma ad d-tawi la JSK iswi. Pour le moment, atan d amdegger. Ah, une bonne action, une bonne action. Ah, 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 teffeɣ, teffeɣ, teffeɣ. Ḍegger kan ar zdat, malheureusement. Buxencuc yessufeɣ-itt ar berra. Donc, voilà, c'est une action ratée i d-yeḍran sɣur la JSK. Voilà, nettkemmil, ma yella-d kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi, qqimet-d yid-neɣ. Attan d dqiqa tis 19 tura. Voilà, tanemmirt. C'est le but, c'est le but, Biskra i d-yewwin le but. Oh là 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 là. Dqiqa tis 23. Ah là là. Aïe, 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 aïe. Di dqiqa tis 23, Biskra tewwi-d le but deg unnar umenzu n novembre. Donc, voilà, malheureusement, d Biskra i irebḥen akka tura di dqiqa tis 23, i d-tewwi une attaque, c'est une contre-attaque. Voilà, yiwet-it ar daxel, le gardien yezmer ad yexdem walu, une attaque, une contre-attaque. Voilà. Ur irat ara, yewwi-t-id daxel. Malheureusement, texṣer JSK yiwen yiswi ɣer ulac akkagi tura, dqiqa tis 24. D yiswi i d-tewwi Biskra di dqiqa tis 23. Voilà, attan dqiqa tis 24, tettkemmil temlilit ɛla kulli ḥal. Mazal, mazal, tezmer la JSK ad d-tuɣal, tezmer ad d-tuɣal, u ad terbeḥ, ncallah. Voilà. D ayen kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ pour le moment. Tanemmirt-nwen, nettkemmil, kul ma yella d résultat, ad wen-t-id-nawi. Dqiqa tis 26, d Biskra i irebḥen deg unnar umenzu n novembre, yiwen yiswi ɣer ulac, malheureusement. Iban-d usleɣmay n la JSK vraiment inquiet. Mais mazal, mazal, normalement, zemren ad d-égalisin. Mais ttbinen-d imyuraren n la JSK am akken ils sont toujours dans de mauvaises positions. Imi ara anda ara ten-yaweḍ ubalun, ur ten-yessaweḍ ara. Donc, malheureusement, voilà, c'est akini d waki d aɣbel n terbaɛt n la JSK. Voilà, Boualia ixeddem lmeǧhud-is, mais ulac, ulac, ça n'arrive pas. Ça n'arrive pas. Il y a un coup franc pour la JSK. Un coup franc. Un coup franc, un coup franc intéressant pour la JSK. Bon, yezmer lḥal. Boualia, yessaweḍ Boualia. Voilà. C'est dur, le coup est dur. Tuɣal tiyita n yilindi waqila. C'est vraiment malheureux ayen iḍerrun i la JSK. Nettkemmil, dqiqa tis 27, mačči akka i d-uriɣ dakini, dqiqa tis 27, teddu ar 28. Dqiqa tis 28, on peut dire 28. Mwaki ara yettirin le coup franc. Ara yettirin le coup franc. Mwaki, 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 oui. Et les journalistes de Biskra ttɛeggiḍen penalty, waqila yettuc-it, waqila yettuc-it s ufus-is win Biskra. Alors, non, d corner. D corner. Biskra ttdafaɛen mliḥ, hein. La défense, elle est très, hein? Dafaɛen mliḥ. Les points-nsen. Les défenseurs xeddmen lwaǧeb-nsen. Voilà. Donc, yenna-yak ad terbeḥ la JSK. Espérons. Mazal lḥal, mazal la deuxième mi-temps. Mazal la deuxième mi-temps. Attan dqiqa tis 29. Dqiqa tis 29. Wa d imeddukal-nneɣ ɣaben akkit, ttwalim lmatch anda nniḍen, maɛlic, ulac fell-as. Mais meḥsub kan, voilà, wa nekkni aql-aɣ neggra-d weḥd-neɣ. Ur nezmir ara ad nesɛeddi lmatch nekkni, ad t-id-nuker i l'ENTV, neṭṭef-d une capture d'écran du match, u xlaṣ, d ayen d-newwi. C'est tout, wagi nexdem-it. Voilà. Ma d ayen nniḍen, ur nezmir ara, nekkni ur tent-nxeddem ara. Voilà. Nekkni ur tent-nxeddem ara tikini. Drus i ɣ-d-ittabaɛen, c'est pour ça ula nekkni neqqar tiswiɛin, wamar ad nexdem le direct akini. Balak kan ad nuɣal deg uḥric, mi ara tfak temlilit, ad d-nawi le point u xlaṣ. Wamar ad neqqim akkagi. Donc, acu awen-iniɣ? Malheureusement, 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 texṣer la JSK. Dqiqa tis 34, toujours. Biskra 1, JSK ulac, deg unnar umenzu n Nuvember n Tizi Uzzu. Dqiqa tis 38, mazal terbeḥ Biskra deg unnar umenzu n Nuvember n JSK. Donc, yiwen yiswi ɣer ulac. Un coup franc, un coup franc dangereux di tama n Biskra. Un coup franc normal, logique. Anda amyurar n Biskra yesseɣḍel Mwaki. Donc, c'est tout à fait logique. C'est un coup franc dangereux dans le camp de Biskra. raté. Itiri-t Buɛaliya, yewwi-t-id ar berra. Coup franc raté, raté, raté. Biskra bdan ttḍeyyiɛen lweqt. U ttnervin tarbaɛt n la JSK. Voilà. Tura ad yebdu l'anti-jeu. Mais ttagadeɣ ad d-rnun iswi, hein. Attention, contre-attaque, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Ay, ay, ttdriblim bezzaf. Ttdriblim bezzaf, les joueurs n la JSK ttdriblim bezzaf. Ad ṭṭfen abalun, ad ttḥewwisen ad driblin. Ah. Il y a une mauvaise organisation, le milieu. Le milieu cwiyat, le milieu n la JSK cwiyat. C'est le milieu qui est mauvais. Mauvais, mauvais.